Salam. Masuk mahita tu acara parmingguan atong tapahohoma masuk mahita tu ulawan hohom. Amin. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor sia ayat sada sahat rodi ayat tolu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do, haholongon saleleng-leleng na hubaen makaholongi ho, dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargugu naso hatudusan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonommu hasesani dosa, hati goran dohot hangoluan saleleng nilelengna dihami. Asi maroham, lehon mai dihami. Sai sungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite todim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangujunan tuhami. Sai pahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan salileng-lilengna. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima patik ni debata, imana dianet sian patik palimahon dohot lapatanna, songonon madidok. Ikon pasangapo mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan di odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida natorasta, dohot mida akarajata, rodi aka natua-tua, dan jadi parota rimas nasida, ikon patud dohita, jala ikon holong rohatta tunasida, sioloa do nasida, jala si subuto do rohana. Ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sian tuhatta mangulahon na hobartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amen.
Tatopoti ma dosata tujulu ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatudusan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujulu ni habang sahabadiaumi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jujut warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami dohot sian nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nidileng nai. Alai nama purus mahami noaeng tuasi ni roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Sato kido hutadikon ho alai papungok kumaho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan diparpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asiaku ho. Ninna jahuba si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Epistel di Mingguta Sadarion ima nadienet sian opat Musa 10 mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsikat soring. Dungi ninna jahuba ma tusi Musa sadia lelengon isahan ni bangso onau jala sadia leleng nari dangolo na sida porsea diau binahen ni sudi tadda akan ahubahen di tonga-tongana
Dungi ninasimu sama tu Jehovah. Begion ni halak Misir ma baritai. Ainunga ditogihon hobang soon ruar sia tonga nasida. Marhite-hite hagogomu. Tuksu rabu nuomu nuaeng bangsoon songon sahalak. Jadi dohon ni bangso parbegu akan naung ubege barita mima songonon. Nuaeng pe Saimar mulia ma gogoni Tuhani, songon naong nidok ni hatam, asanim mudo. Atong saimar pamuati maroham mida hajahaton ni bangsom hobar tu hinagodang ni asin ni roham ala naung sapala mar pamuati roham mida bangsom olat ni Misir dope rasi rasa nuaeng ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabigi ma ede puji-pujian sian punguan inahana dungi diuduti mamuse dohot ina rabu. Tanah
Tahati ma hapor seau tai, songon na hinati dakon ni dongata sa hapor seaon di portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dusan, na tumapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman atinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siatot di porbadia andorak sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, nama terpajal di hau pinorsila, na tua-tua nuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamun debata Jahoba, amanai pargugo na sohatu dosani, isima ibana, pai mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sadahuria na badia, Huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohok dihasani dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan nasora sudah. Amin. Amang Inang, Bapak Ibu dalam kasih Kristus, marilah kita sejenak mendengar warta jemaat pada Minggu tanggal 28 Juni 2026 dengan topik kasih yang menggembirakan dan menguatkan. Dalam bahasa Batak, holong mambuan lasni roha dohot apul-apul. Warta yang pertama, warta umum, mulai minggu hari ini tanggal 28 Juni 2026 telah menjadi anggota jemaat gereja kita keluarga Sintua Hotma Asima Sitanggang Inang Mangisi Dauni Rohana Borusinaga bersama 2 orang anak. Mereka datang dari gereja HP Agape Cikarang Baru, Resort Perumnas 2 Bekasi, distrik 19 Bekasi. Alamat sekarang di klaster Evara 3E3/19 Jalan WR Supratman Kesiman, Kertalangu, Denpasar. Jemaat ini masuk dalam sektor 11 dan diperkenalkan di ibadah pukul 10.00 WITA. Untuk itu keluarga jemaat yang baru dipersilakan untuk berdiri di tempat bersama keluarga. Baik, Amang, terima kasih, selamat bergabung dalam pelayanan di HKP Resort Bali. Warta yang berikut adalah pemberkatan nikah warta yang kedua. Akan menerima pemberkatan nikah calon pengantin perempuan nama Angel Christine Marsaulina Maharaja Borusimbolon, anak dari Sintua Lusman Maharaja Simbolon almarhum, Ibu Hotna Boru Nenggolan, alamat Jalan Gunung Ringin Raya 16 Denpasar, Jemaat Gereja HKP Denpasar Resort Bali, dengan calon pengantin laki-laki nama Rewinson Manalu, anak dari Bapak Rasidin Manalu almarhum, Ibu Sintua Nurmaya Boru Hasugian, alamat Desa Sihorbo Rura Tanjung Kecamatan Pakat Kabupaten Humbang Hasudutan. Jemaat dari HKBP Sihorbo Resort Siombu Distrik 3 Humbang. Partupulon telah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 di Gereja HKP Resort Bali, dan pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 2 Juli 2026 pukul 10 WITA di HKBP Sihorbo Resort Siombu Distrik 3 Humbang. Mari kita doakan agar acara pemberkatan nikah tersebut dapat berjalan dengan baik. Tuhan memberkati. Warta yang berikut pemberkatan nikah warta pertama dan kedua. Akan menerima pemberkatan nikah calon pengantin laki-laki nama Andrew Joshua Nabitepulu Eskom,
anak dari Amang Situa Mabe Edison Napitupulu almarhum, Ibu Elia Rotua Jojor Boruta Barat, alamat Jalan Pakusari 3 nomor 23 Denpasar, Jemaat Gereja HKBP Denpasar, Resort Bali. Calon pengantin perempuan nama Gok Maria Susianti Borunababan SPD, anak dari Bapak Sabam Nababan, Ibu Risma Borusiombing. Jemaat alamat di Siharbangan Desa Paniaran Kecamatan Siborong-Borong, Jemaat Gereja GKI Sumut Pealangge Kecamatan Siborong-Borong. Pertupulan telah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 di HKBP Resort Bali. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 4 Juli 2026 pukul 10.00 WITA di HKBP Resort Bali. Mari kita doakan agar acara pemberkatan nikah tersebut dapat berjalan dengan baik. Tuhan memberkati. Warta yang berikut, Purna Bakti Situa HKBP Denpasar pada hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 yang akan datang. Gereja kita akan melaksanakan acara Purna Bakti Sintua kepada Sintua Manuntun Manurung, Situa dari sektor 5. Acara diadakan di ibadah pukul 10.00 WITA. Sehubung dengan hal tersebut di atas, minggu itu kita mengumpulkan persembahan ke depan setelah khotbah di ibadah pagi, siang dan sore, dan pospel HKBP Tabanan. Dari persembahan yang terkumpul akan diserahkan kepada Sintua yang Purna Bakti sebagai ungkapan terima kasih dari gereja kita atas pelayanannya selama ini. Atas sukacita dari keluarga yang Purna Bakti, mereka menyediakan makan siang bersama dengan parhalado dan jemaat gereja kita setelah ibadah siang selesai. Diharapkan kepada semua majelis tahbisan untuk menghadirannya. Tuhan memberkati. Yang berikut, pertanyaan khusus. Gereja kita melaksanakan pertanyaan khusus di rumah keluarga Nyonya Simatupang Inang T. Borusiahan, jemaat dari sektor 7, yang akan dilaksanakan pada hari Selasa 30 Juni 2026 masuk pukul 19.30 WITA, alamat Jalan Alas Arum nomor 23 Sesetan. Diharapkan kehadiran dari jemaat sektor 7. Yang berikut pertanyaan rumah tangga. Yang pertama di sektor 3 di keluarga M. Malau Boru Sidauruk, alamat Leda Jaya 27 Dangenpuri. Yang kedua di sektor 4 keluarga S. Situmorang Inang Elie Boru Pandiangan, akan dilaksanakan di konsistori gereja kita. Dan yang ketiga di sektor 10 keluarga Jari Heprianto Inang MP Borus Simatupang, yang akan dilaksanakan di di rumah Perum Gria Sari Permata 2 Nuansa Utama 18 Jimbaran Kecamatan Kuta Selatan. Ibadah dimulai pukul 19.30 WITA. Diharapkan kehadiran dari jemaat yang ada di sektor itu untuk menghadiri pertanyaan tersebut. Yang berikut dukungan doa HKBP Resort Bali pada hari Minggu tanggal 28 Juni 2026. Gereja kita mengumpulkan dana untuk digunakan mendukung program HKBP Resort Bali. Dana ini akan dikumpulkan ke depan di ibadah pagi, siang, sore, dan pospel Tabanan setelah khotbah. Mari kita memberikan yang terbaik untuk mendukung pelayanan di HKBP Resort Bali tersebut. Tuhan memberkati. Yang berikut pemberitahuan kepada semua jemaat HKBP Denpasar sesuai dengan hasil rapat Huria HKBP Denpasar untuk penertiban registrasi dan administrasi anggota jemaat bagi jemaat yang tidak membayar iuran bulanan atau tahunan mulai dari tahun 2024 hingga 26 selama 2 tahun hingga bulan Juli 2026 tidak lagi mendapatkan hak administrasi sebagai anggota jemaat gereja HKBP Denpasar sesuai dengan yang diaturkan gereja kita, termasuk administrasi diakoni. Sehubung dengan hal tersebut di atas, jemaat yang mau mencicil atau mengangsur pembayaran iuran bulanan atau tahunan tersebut dapat menghubungi Sintua Sektor atau sekretariat gereja kita. Sebagai informasi untuk semua anggota jemaat HKBP Denpasar bahwa untuk iuran 1 bulan adalah sebesar Rp60.000 dan untuk 1 tahun sebesar Rp720.000. Hal ini dilaksanakan adalah untuk mendukung semua kegiatan dan operasional gereja kita. Pemberitaan ini diakhiri di bulan Juli sekaligus sebagai batas waktu penetapan. Demikian diwartakan agar dapat dimaklumi. Yang berikut iuran Taman Makan Mumbul Kristen 2026. Bersama ini diwartakan ulang untuk mengingatkan kembali kepada anggota jemaat gereja kita sesuai dengan surat edaran pemberitahuan Badan Pengurus Harian
YBP Taman Makam Kristen Mumbul nomor 27/S PEM garing YPB MPUK PB garing 5 2026 tanggal 24 Mei 2026 bahwa pembayaran iuran kontribusi pemakaian standar di Taman Mumbul terakhir yakni hari Selasa tanggal 30 Juni 2026. Jika sampai tanggal tersebut tidak dibayarkan, maka bila terjadi kejadian akan dikenakan biaya penggunaan makam sebesar 5 juta rupiah dan biaya pemakaian pasir, peralatan dan lain-lainnya sebesar 1,5 juta dan jumlah yang akan dibayarkan sebesar 6,5 juta rupiah. Yang berikut warta dewan-dewan. Yang pertama Dewan Koinonia. Warta yang pertama pendalaman Alkitab Ina Rabu akan dilaksanakan pada hari Rabu 1 Juli 2026 di Gereja Habib Resort Pasar masuk pukul 19.00 WITA yang akan dipimpin oleh Inang Bible Pro Inang Boru Simanjuntak. Diharapkan kepada Ina Rabu yang ada di gereja kita untuk mengikuti PA tersebut. Yang berikut pendalaman kitab kaum ama juga akan dilaksanakan hari Rabu tanggal 1 Juli 2026 masuk pukul 19 WITA dipimpin oleh Pendeta Darwin Sibarani STH. Setelah pendalaman kitab kaum ama akan dilanjutkan dengan latihan kur. Diharapkan kaum ama gereja kita untuk mengikuti PA tersebut. Yang berikut kunjungan seksi ama HKP Resort Bali pada hari Minggu tanggal 20 Juni 2026, seksi ama HKP Pasar melaksanakan kunjungan ke Pospel Tabanan sebanyak 20 orang. Mereka mengikuti ibadah pukul 7.30 dan sekaligus mempersembahkan lagu pujian di ibadah tersebut. Mari kita doakan agar kunjungan tersebut dapat berjalan dengan baik. Yang berikut program Koinonia seksi ama HKP Pasar diberitahu kepada seluruh kaum ama di gereja kita untuk berpartisipasi aktif mendukung program seksi ama, pendalaman Alkitab, Kor ama, kunjungan kasih, PRT, kunjungan gereja, donor darah, Bible Camp, bulan Agustus 2026, Parhion ama, perayaan Natal ama, Patu Kaun ama. Demikian diwartakan. Yang berikut Dewan Marturia. Yang pertama, Pos Pelayanan Tabanan pagi ini telah berjalan dengan baik dan hingga ini panitia pengembangan Pospel Tabanan telah mengumpulkan dana sebesar Rp338.477.000. Yang berikutnya persiapan Pospel Singaraja. Bagi yang ingin beribadah di Pospel Singaraja masuk pukul 11 WITA dapat menghubungi calon pendeta Perinan Sitohang dan juga koordinator sending Amang Situa Simatupang. Yang berikut rekrutmen operator LCD HKB Denpasar. Seksi musik dari gereja kita membuka kesempatan 2 orang remaja menjadi operator LCD yang akan ikut melayani di bidang operator LCD dari gereja HKB Denpasar. Bagi anak remaja yang ingin bergabung akan diberikan pelatihan serta pembekalan materi. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi Amang Situa D. Sirait. Yang berikut diakoni. Yang pertama penghargaan bagi anak jemaat yang berprestasi juara 1, 2, dan 3. Sesuai dengan program gereja kita, Dewan Diakoni Seksi Pendidikan gereja kita akan memberikan penghargaan bagi anak jemaat gereja kita yang berprestasi, yang memperoleh peringkat 1, 2, dan 3 dari tingkat SD hingga SMA dan sederajat agar menyampaikan fotokopi atau raport, sertifikat, surat pemberitahuan dari sekolah masing-masing. Untuk kelengkapan administrasi dapat diserahkan ke sekretariat gereja atau melalui majelis sektor masing-masing. Penyerahan fotokopi raport, sertifikat atau surat pemberitahuan dari sekolah masing-masing ditutup Minggu tanggal 28 Juni 2026 dan penyerahan hadiah bagi juara-juara dilaksanakan pada tanggal 12 Juli 2026 di ibadah pukul 10 WITA. Diharapkan para orang tua untuk melengkapi persyaratan tersebut. Yang berikut dukungan doa bagi jemaat yang sakit. Yang pertama Nyonya T. Siombing baru Siregar, yang kedua Nyonya J. Sihotang baru Toga Torop, Amang JM Batubara baru Tabarat, Nyonya H. Banjar Nahor baru Lumban Gaul. Mari kita tetap mendoakan saudara kita yang sakit agar mereka boleh mendapatkan kesembuhannya kembali dan dapat beribadah bersama-sama kita di minggu-minggu yang akan datang. Yang
Yang berikutnya ulang tahun. Majelis dan Jemaat Akademi Pasar menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 26 Juni 2026 hingga 4 Juli 2026. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis dalam Filipi 4 ayat 19. Demikian dikatakan, Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Yesus. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang surgawi. Yang terakhir, warta keuangan dapat kita periksa bersama bagi jemaat yang kira-kira menemukan kekeliruan dalam penulisan angka ataupun penulisan yang lainnya, dapat menyampaikan langsung melalui sentua sektor masing-masing atau langsung ke sekretariat gereja kita. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Tabe gema ede pujian sian paduan kur Jericho.
damainya jebatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hurian itu hata nani holonga di bagasa Kristus Yesus. Hatanya jebatan agabe ujahan di parmingguata sadarion di minggu paupaton dung terinitatis ima tanggal 28 Juni 2026 ima suratnya apostel Paulus mandapoton si Pilemon biduna parjolo ayakna paupaton saharo tu ayakna na papituhon songonoma jedok nama dok maulia te duau tu debataku toktong marningoto diaka tangiaku ai hubege do holong ni roham doho haporsiamu di Tuhan Yesus doho maradupon salhu akka nabadia anggia mapakorhon hasaoron ni haporsion nami lau manadda nasa nadenggan na dibagasak kamu maradopon Kristusi ay gudang do diau halalas ni roha nang apul-apul dibayan holong ni roham ay dipasabab podo ate-ate nyaka nabadiai ale anggia ido yang go sahatna horasma dihita saluhutna. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus madok mauliate doa utong songon apostel Paulusot tu debata saya mengucap syukur kepada Tuhan alabui sahat diula tohonan ni amang situa manurung bui nasida nakim maragedda tu minggu naro tapabor hak nasida masuki masa pensiun sahat diula tohonanna ada tong domadok maulia teau tu pakobasion ni amata situa si bolon amata situa si jabat amata situa si haloho tung pedang tuk ibana sahat tu umurna pensiun alai dohonok kudo madok maulia te doau tu debata itak natuk jiula do tohonan nai jala sahat do jiula pakobasion nai madok mauliat itu debata bukan karena kondisi apa yang kita harapkan, kita jadwalkan, situasi yang sudah kita skenariokan itu kita peroleh dan ikoni molo olanido alasan madok mengucap syukur tentu ngolu tahun ngolu nama rungu-tungu nama ganupari. Kalau mengucap syukur hanya sebatas apa yang kita harapkan, kita inginkan, kita maui, kita skenariokan, kita jadwalkan sesuai dengan yang kita mau, baru madok mauliate hita, totu ngolu tahun ngolu nama rungu-tungu nama ganupari, ganuptiki, aisyam manogo dungo, sahat tu borngin, banyak ribuan alasan untuk bersungut-sungut. Ala dipangido debata dan situasi kondisi nagabe patokan kondisi kita untuk selalu mengucap syukur dalam segala hal. Hurian itu hatta nanyolongan di bagasa Kristus Yesus. Madok mauliate apostel Paulus alam mapakorhodo parbuedo pakobasion ni si Pilemon. Yang mengucap syukur ini sedang berada dalam penjara dan menanti jadwal pengadilan untuk dihukum mati. Bui do tabayakon, tadok madok mauliat itu debata ala dongata, hape hita paimaho tikina dan sedang dalam penjara. Ido makana ikot KPU bado pangatusion madok mauliat itu debata
sah-sah saja dalam sukacita kita tetap madok mauliate alena pinangido di jibata di haporsioni hala Kristen. Bukan setiap yang kita ingini kita peroleh, tetapi setiap kondisi kita imani adalah jalan Tuhan yang terus menyertai kehidupan kita waktu demi waktu, hari demi hari. Di jalo do hamauliateo sia keluargaon ala lulus anakna tu universitas na tinuju. Dakkea boy hita mangatusi di jalo do hamauliateo sia keluargaon ala memang dang masuk anakna tu si di parade debatado tuna asing. Terkadang apa yang kita target harus kita dapat baru kita mengucap syukur. Bukan itu cara berpikir orang Kristen. Makanya gabe marungut-ungut karena jalan Tuhan bukan rancangan manusia. Itu si doa bapa nina HP didok de bata daong ikut tusaddoho. Jadi mengucap syukur bukan bagaimana kita memandang apa yang kita dapatkan, tetapi bagaimana kita melihat bahwa ini bagian dari karya Tuhan dalam kehidupan kita. Diingok si Paulus ma dongan no si Filemon ibana pe dihurungan do. Sonari heado hubereng tiki na jolo juk do akan aposo aledang palahu komentari jipa ipake halaki ma baju kopel akan amarhalet. Aku mengucap syukur kepada Allah setiap mengingat kamu. Ome pakai halek non. Mantan ninang PH wering. Ala konteks yang berbeda ayat ini. Ji ipakai halek naon, ipakai si bawaima, ipakai itu ani, merdelani mahal lagi. Bohado, dungsau terpasu-pasu. Gabe kenlak ni meja mebajui. Alana setiap dingo amatai natana rimas donaro. Boy dope maddo aku mengucap syukur kepada Allah setiap melihat kamu tiki marhale boy. Dung saud. Iyo anyatana marsa ibana. Ale heado au terjeba ibaen si nomor 2 tong masih Isak. Jadi dung keluar osia rumah sakit gudang masuk-sukun na. Jehudok pas yang sakit di HCU itu papa. Kuingatlah kalian 3. Karena mengingat kalian 3 termotivasilah papa untuk sehat niku. Natabado bumbu. Dungi cerita tu si Isakon. Jadi kalau mama kian papa ingat kayak mana? Enak. Besi makna kan? Makin sehat lah niku. Allah enak. Makin sehat niku lawi mana. Ale tabereng bohado si Pauluson dengan kondisi dia terpuruk, dia terjatuh, dia menunggu hukuman mati. Ala didok madok mauliate daw tu debata molo huingot to di bagal satangyaku ala mapakor hoddo sudena ni ulam sian haporsiamu tu Kristusi. Sebuah ayat yang memiliki makna yang luar biasa. Ikoboy dotong didok punguan inahanna do judulet demuna nakim kurindu Tuhan do alani judulod do nakidang barani be nang doho tuhamura kurindu Tuhan molo rindu neng manopo nama narohana ikoboy do madok mauliate punguan inahanna molo setia di bege Jericho maredde. Iko boy do madok mauliate punguan ina kantate molo di bege ina rebu maredde. Iko boy do madok mauliate do hami tu debata kor ama molo hubege hami ina hanna maredde. Tapi apa yang terjadi di gereja lain? Di gereja lain do tahate kan? Balas sebaliknya di gereja yang seharusnya penuh orang yang saling mendoakan, sebaliknya marungut-ungut dohok mencibir. Gereja lain idia mah nadau mah orang Surabaya jonok do distrik ta. Boy do
Setiap dibagi dongan nama raja aku madok mau lihat ya. Karena pujian dalam ibadah bukan persaingan, tapi lagu yang dinyanyikan dari hati yang terdalam. Heado inahanna di punguan inahanna manangyakon punguan nasing. Holan na pinadarod do na tatangyakon. Tuhan, adong pinadar sudah ada liman na. Pernahkah punguan ina Rabu mendoakan punguan ina kantate? Pernahkah punguan ama mendoakan punguan Jericho? Sebaliknya demikian. Alanya di bagasan huria dohita. Madok maulyate mahita tu debata di saluhut akadenggan ni basana di pardalanan ni ngulut taon. Ido na pinangido ni debata nalao pasahaton ni debata tu hita kasih yang menggembirakan dan menguatkan holong mabualas ni roha dohot apul-apul. Bui marlas ni roha si Paulus. Jalatarapu libana dibereng si Pilemon ngadumenggan sonari ngoluna jala mapakorhon marpargue ngoluna di tonga-tonga ni pakobasionna. Alani tuhita saluhut na asa mapakorhon ngulutay tongma las marohata molo lam heba dongatta. Las marohata molo lam jago dongata. Las manyan rohata molo tumibbo jabatan ni dongata. Unang balik sa gabe tubuh ungut-ungut gabe memperbandingkan kondisi-kondisi tertentu dangi na pinangido ni debata. Asabuy setiap pajupang tadok las dorohaku bah molo pajupang dohoto unang gabi marsa dorohaku molo huingoto unang gabi songoni boha molo diingo halainang inarabu majohusuk kunate molo inahan lang ngay surgu hala amang kang dang mukibesuk kunom muna boha kay narabu madok mauliate dohamu tu debata alanya mata adong do na again na nengin na ale gabi po taroti nga nengin na ale inang peaga-aga regu do bereng. Bersyukurlah, inilah pasanganku yang dengan kelebihan kekurangannya Tuhan sudah tetapkan bagiku. Om madongakku suara opa ibana au suara tolu tong pedak ke takka suara not tu dia alai marasnya roha doa tu son banakiku do tu amang situa huta barat urupi Jericho mareddeniku mace perlu do suara nasi karena saling dahun ang mekelamu. Karena kita harus saling mendukung. Marsiurupan. Nah hurang lubi nga pasti. Sisian ni Yesus pego hurang na. Banyak kekurangan mereka. Alay dang lau tu si berengota. Songon na diturpukon. Bui mahita molo hubereng sektor saja satu sektor sabolas. Madok mau lihat ya tu debata molo pajupak kita ningon unang setiap yang pajupak malah siat do pajupang tu si inna alana gabi gudang do di garijat tahun mangelak marsi jalangan alani parkiran kan ado pitu masuk, apitu keluar. Ala dibereng na sopas tu imane, siano ni mana. HP keluar rodongan non,
marhuwa siya mo siya. Gabi menyebrang na sida. Idalanya. Ale mungkin dang masa iso natin. Tahu hobi matu derita. Asaboy hidup kita itu betul-betul hidup yang betul-betul madok mauliat itu debata ala marningot dongata, marningot keluargata, marningot sudi akan asahuria. Amin. Martangiak kita. Madok mauliat itu dohami tuadopamu Tuhan. Dihatam natoktong mengajari hami asa madok mauliate disude perjalanan ningulu namion asa mapakorhok kami alani marhite hatam huwa kami na hutangiok kami di tikion asa toktong marsitangiangak kami ido holong jalalas ni roha na mangalehon apul-apul. Ajari hami marsitangianga kami sama hami. Tadyanani ihot ni holong mi perjalanan ni ngulunami tarumobi di huriamon. Martangiak kami Tuhan tusudi kategorial, seksi, dewan, na adong di tonga-tonga ni huriamon diaka program asabui mardalan hobar tulomonyo roham hobar tuaka naung terjadwal pos rohanami salu akka ulaw ni gabi hasangapon di guarmu gabi pasu-pasu tusude ruas ni huriam utangnya ko kami Tuhan di tikion madok mauliate hami di ruas ni huriam na martaba ima keluarga amanami amang situa ha sitanggang inang boru sinaga doho yanakon nasida homa nama masu-masu perjalanan ni ngulu nasida jalaho mamasu-masu salu akka ulau pakubasion nasida marparbue makpakorhon jijia pe nasida wala sok kami Tuhan akan rencana pemberkatan nikah dohok martupul di tonga-tonga ni huriamom ima keluarga simbolon dohok keluarga manalu suang-songonye keluarga napi tupulu nang keluarga nababan asa sakakmu mana saut dia karencana nasida di pamasu-masuonye martangiak kami Tuhan tunaposom amang situa manurung di pararhodo nguluna na selaon dinalaho mandungdung akka ulaw pakubasion di tonga-tonga ni huriamon tuminggu na nengro paberatami manasida memasuki masa purna bakti. Pos rohanami Tuhan saluhu akka pakubasion na posom doho inang marparbue di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni akka ruas ni huriam. Leon hai pason gajang nyumur doho ragam lan pasu-pasum di perjalanan ni ngulu nasida. Di akka pertangyangan nasi patupon nami pertangyak khusus di keluarga nyonya si matupang borusiam do jaka pertangyangan di keluarga malau boru husi dauruk si tumorang boru panjangan dohot keluarga si matupang asa jenggam mardalan hobar tulomo nyeroham pasu-pasu keluarga nama jabui. Tangyako kami matuhan sude aka program na dong di huriamon mardalan hobar tutiki naung tinotopon ni parhalado ni huriam. Diaka na marulang tahun hatutubo ng ulang tahun pernikahan ajari na sida mangetong tiki na pinasami do petu na sida asa margugo na sida jala diatu na sida hodo mamarar ngulu na sida
Hodo nama pagajakon umur nasija. Asa buji pakai nasija partikia na pinasa mido petu nasija. Di bagasan lau pasangapo goar mudi ngolu nasija. Mangasaho Kristus Yesus martangia kami tu adopamu na badiai. Amen. Tapuji Tuhata tapasa apelata tu jabata.
mapeliata martangiang mahita. Ale de batama nami na di Banua Gijang, hodo haroro ni saluhu sileleo na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pelianom, pati bulhon harajommu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni sileleo mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang sa pinarbadi ang maguarmu, sero maharajamu, sesau malomo ni roham di Banua Tongon songo ni Banua Gijang, leho matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosanami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, na kami togiho tu pangujunam, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho, didopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amen. San ho Tuhan, ho tolongmu, dilas ni roh hati ki arsat pe, asini roh hami nang pambainanmu, ho si Tuhan,
saluhut nangoluki rohanang pabahenaku saluhut natikiki pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki Nang pamereng ni mataku madopakon Yesus soarani pamangaku mamuji gowarnai pasahat matu Jesus saluhut nadiriki pasahat matu Jesus saluhut nangoluki saluhut nangoluki saluhut nangoluki Husuruho lau sumeahon diri radot maho di panjauhan mi nang dileai jaladi arsahi husuruho gabena
naposoki. Husuruho mandauni namar sahid apuli rohani namar sakit rade maho manaon suksang duri husuruho mamolus dalaki husuruho tu akan terpuju naso adong na parosehoni dapoton ma na tumaon na posuk husuruho patol has holoki au sinuruni amai mahanuruho husuruho sumeahon hosamu popo minasaro dagingi tudalhon ma hagiot ni rohamu husuruho pasauton lomoki husuruho gabesi jala jolma palua akana tarihoti arahon ma asa Tuhan oluan husuruho ihuton dalaki au sinuruni amai mahanuruho mahanuruho